La Kerala arong non nangjirpo, non arve janglo mati di. Kerala arong non nangjirpo. Latum ke la ningkan akangthin ke latum ke chipaduk di latum ke. APHLC asong atum ke ningkan arjon ta meeting ta mati di. Theklong hurlo mati. Theklonglo. Ningkan arjon lo. Meeting kedamlok, kethanlok, kimumlok. Latum kedamde. Na kaprek kaprek party atum kedamde. Latum ke longle lo si dui. Dukli di latum ke chipaduk de. Mo arve nangjang lote hala. Aphi long dolang mati a arlo heavy. Amek nangpo nangjir di bong ke. Oh, non nangjirpo election apor lo mati. Arve nangjang lo mati. Latum nangjirpo to. Anke Kerala pathe kraipo. Bas latum non eklem abang ke rong arlo arlo dampo. 100, 200 non nangron di bong ke. Lasi to, 100, 200 pu akemen tangpo dengde ta. Chok pu tangpe, chokche ta pupe neli abang ke. Labang mane dengdun thudet pusita, neli jongsi chokche pute ning oilak tahai mati. Lasi komatne dengdun thudet pusita, komat mane nangpi, halatum aphan jok nangji pu alam avelo ke. Non Tuliram Ronghang party atum vangpo dak, ilitum aphan 200, 300 nangronpo ke di. Laso atangka ke lake Tuliram Ronghang kehai ta ahem asok jordet le nangkejor, nangkepi kali mati. Ma kalang ma? Kali. Arjulonglo ma komatne? Ahem asok kuru chejordet, aphan keron arjulonglo ma? Arjulongle lake. Lahai atangka konat pelo, Marwari atum, Bongali atum si, latum si tangka sponsor dunpo. Kuti 1, kuti 5, kuti 10 latum si pidunpo non. Laso atangka si itum aphan nangron thulipo. Anparke mo election haidetlo pulo tangte kuti 10, kuti 15, kuti 20 a contract abang ko Marwari atum aphan pisupo. Kosonlo po ho. Investment aphan ke. Hala mo atangka asu kapadangji aphan si pidunpo la Marwari atum ke he. Election apor ahut pidunlo te mo nangsi ruithupo po do mati di. Atangka asu padangpo he. Asu padangji aphan lo atangka kipidun ke. Lasi latum le tangka nangron pusita hala ke amethang akhi le nangkeronji kali, itum akhi lo lake. Lasi chodengdun thudet pusita mo ne avote pipe te ne pap chirok longji pu ke mathari lo lake. Bang ante non ko-an kuti kuti rat atangka chodet nangji apap, apap ave bo di. Apap ave bo. Ante ilitum 100, 2 met dengle pen kopi apap lo chiropo ke ante. Rat akhi ko-an kecho apap chirolo mante yo. Lasi mane chodeng thudet, chodengdun thudet pusita mo vote kejokpo, vote abang ke lake det longri apharman ho pini arnisi ke bo. La matha thek nangji. De nithom niphli le nangchehang ta kali de ho don atum. Arnisi det apharman la vote kejok arnisi le kamatha keng le ban bang pare choklo. Oh. Ningkan 5 pen hedi. La ningkan 5 pen la arnisi arni le itum kamatha keng le thek na chok. Anparke choklo. Athema la arnisi le kamatha keng lote ningkan 5 lo. Chuphong abang ke Prabhat Chandra Taro aphan jogon penglo ma chepakeng tung ong puke. Uni mati. Uni lake di. Oh. Penang ta unilo lake. Lake unji ke mantulo. Mo 2027. Isi alam lo. Mo aphong election nangle dik ke lake chepakeng unilo lake. Lasi lake berdam ahut ke kirepik nangpo. Lasi non 26 arni abang ke kadokave ta pherere pin pen. Lapen komatne jongsi vote kejok ahut itum nangtheklong lagi. Oh, APHLC aphansi vote kipi pulo tangte, sang nangkipi, han nangkipi pu lake lam chobai lake. Lake vote kejok ke jok tang theklongle lake. La vote kejok ati bulong. Oh, theklong lo bodi ho pu ingkai chen do ke di ho. Sap sup he ho. Pini ala lo athui pen pu. Do do mati carton pen he. Biscuit abom la kartha dang do do mati di. Pu ingkai chen do do pu ho. Pi pusi ingkai chen lo la. La kangpai chen ke lake aron lo. Pilo aron ke secret ballot pu. Secret ballot pu abang ke lake nangli pen anpar jok ta chini longle pu aphansi secret pu mati di. Rong along, rong along nangta so chepalamso do do mati. Banghini chingki joi chepalamso pu ingring tuta lo pu dong pilo nangtum ke chingki pute. Secret alam do do pu do do mati di. Son do do ke di. Lasi secret pu abang ke lake nangli pen anpar jok ta chinine pu aphan. Si secret ballot pulo lada nangli keber, nangli kejok ke lake secret ballot pulo. Lasi ingpai chen lo. Nangli keber dam ahut ke thang a-camera ta avelo lake, chobai thaplo lake. Lam he joi lo. Konat camera si do-i ma, ha dak Vothatlangso along ke isi ta chipi un-e ke jonte. Non ahum pin lo koplo. Kipi unpo ke lake, chobai lo lake. Lasi nangli vote kejok ahut ke kachini ke nangli pen arnam an bebe. Banghini pulo he. Nangli inut chinipo lapen ha arnam bangso mena theklongpo. Ma aphansi pima. Amarsing Tisso aphansi pima. Ma Sanjay Kathar aphansi pima pu dak theklongpo. Angsong pen. La-an vetlo. Anpar ke dak pirthe along arjap rong atum mane jok chini lake.